Dame ni debata na sumurong sian saluhu na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Rohorasan na siya debata namia dihita saluhu na. Damang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus, salam sehat selalu. Buhita mo si pajupang, marahite partangyangan Dileho Tuhan dihita sada ipola nauli tarpaso-paso gabi paso-paso marhite Roma 15 ayat 7 sahat rodi 10 tolu di baheni masih jakona mahamu songopat jakono ni Kristus dihita bahen hasangapun di debata ayo doh naung gabi pangului dia kana tersurat do Kristus alani hasitongan di debata lahu pahoton baga-baga na tua kaopu na julu aladi pasanga pakasi pelebe guido debata alani hasi ni rohana songon nang tersurat alani ido pujioku ho di tonga-tongan yaka si pelebegu jala edehonok kuma goarmu jala didok dina asing muse marolopolo mahamu akka si pelebegu rap dohot baksona jala dia dina asing muse puji hamu matuhani sude hamu akka si pelebegu jala pujion ni saluhu akka bangso maibana jala didok si Jesaya muse adong masogo urat ni si Isai jala hehe ma namang gonggomi akka parbegu tuibana ma makirim akka bangso alai gokma di basa-basa debata napuna pakirimoni
Tuhamura gam ni halas ni roha doh dame di bagasan aporsiaon. Asalam sumuro kamu marapakirimon di pargogo pinar gogoan nito di porbadia. Ido sahatna akadongan ni holongan di bagasan Kristus Yesus. Adongdo poda nama dok. Berbahagialah bukan karena segala sesuatu itu baik, tetapi karena kamu mampu melihat yang baik dari segala sesuatu itu. Omma nagabe makna ni para saurat di bagasan kuria nagabe pamatang ni Kristus. Kristus napuna huria. Hita akaruas nagabe pamatang ni Tuhan. Mulut apa ihut-ihut dong kata istilah masih jakonan. Otomatis kita berpikir bohado kita napunasa dongan manang ale-ale. Sungguh dia do, apakah kita masih malimbang-nimbang? Isidona boy nagabe dongata. Ala boy kita mangurupi manang sebaliknya jol taparwahon. Ala boy bana mangurupi. Sotong-sotong do, songon na didok ni turpukon, gabe jumolo, akasi pelebegu, nasomanada, bahkan yang membenci Tuhan, laus nasida, duminggan pamujion na tudai bata. Apa setadok kita memuji pasangap de bata, anggo olah de pamujion do tua hagunani. Gariada kasih pelebegu, mampu nasida patuduhon pamujionna di tonga-tonga ni akapar sauranna mangedehon guarni debata jalan nasida mangkatawan marolop-olop jalan memuji debata anggotong doda dong hata dia ni akan apresiasi untuk Kristus nama bigi barita nauli doh akan asumanada debata banga luar biasa dah. Om managabe si pangidoot tu tonga-tonganya kapal sauran ni bagasa kuriai asa ulo hita petuduhon asa daotta asa de pasu-pasu de bata gabe pasu-pasu hitanya asa una kita olo aladong nauli secara lahiriah di dongan gabe ita todo dongata jalan macai jonok kita tu ibana halai sementara mau ladong dongata na marhagalian dak ya ta dulu jalan dang tanggap ibana gabe dongata iya taboto pangusadean gabe dongan HP molo gale dang boy gabe dongata ukapanon mana sekaligus na membedaho kita dohot aka kelompok na asigi. Ada musedo tutu nama do di mana ada cinta di situ ada kehidupan. Molo adong do holongi lak boha pedido. Sai na duluat ta do ibana. Sai mangulu do. Sai tubu do akamulu. Molo tajakko do ngata songo dia hadirionna na berbedai. Songo ninang sebalik na do ngatai olo majako kita nampe berbeda ita. Imana didok na ale-ale. Ale-ale imana olo berkorban maswadahut dirina tudonganna tanpa pamrih. Nasumeahun hosana humopok aka ale-alena ido parholong niroha naso halompoan. Kan ido di Yohanes 15:10. Marsi rupa mahamu manaon akan dok. Asa manangisin atau tong marholong di roha ima ale-ale alai tartuluk di hagugo tapi yang godonga situ tuh di poda 10 itu ya 10 itu mola dong ulaotta ale-ale dona jumolo dongatta mangurupi dongatta martukar pikiran apalagi matu hita kadongan na di pagasa pangaratoan na daw siya keluarga bah kok doda ale-ale susah do kita mau orang masuk dan adong dongatta nama nanon pemebia nggak bulan nama sosong ni apalagi masa corona mau sorong do dongat tubuh
molo so adong do ngasahuta, molo so bergabung do hita dia kaulau na denggan. Ya bersiaplah. Marasiurupan manaon na dok. Molo adong ulaut ta, najumolo madong atay mamikiri hita, apalagi kadongan na daw siya keluarga, ale-ale na mabaik kita mampu bertumbuh saling masiurupan, jala masituturan. Una kamulilu, mago do ada na denggan, anggo hinobbar narwa. Janganlah kamu sesat, pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik. Itu 1 Korintus 15 ayat 33. Belum habis atau belum pindah. Satu ilustrasi disadati kima kata-katai mah simak kuda utok-utok siubeon dohok jantung. Di dohok utok-utok matu simak kuda. Siak kita sudi weh hamuna dia mahuroa. Nah pasti audo pe na dumenggan siak kamu. Alana audo pe na rumikot di pamatangon. Molo soau dia maboy hamu mangan. Dia maboy hamu mardalan. Dia maboy hamu marapikir. Dia maboy hamu makatai. Alasong ini sontak na rupani tor dibalos simak kuda koma. Sarupa do hita. Molo soalan yau dia mamarlapata kamu sudi. Ayau do penarumikot. Buah macarana makatai do jol mana asing molo so sehat tau. Tersomoni mum sero tum melupet. Siubiono madok. Kamu udah katamu. Apala audo penarumikot molo so adongau. Hasiatamuna, si pikiramuna, langamuna molo so pikiri hamuna tuau. Mangulu hamu ya sejologo hamuna pangidu aku. Roma musim jantung mandok. Tunggu dulu. Molo soalan dia memangulu kamu. Dia gogomuna. Kadongan ni holongan di bagasan Kristus Yesus hamgina pinaribot. Sian ilustrasion boy maputi hatta rupani. Reko ni hasadauni na saling menerimai di bagasan keberagaman. Hasadaun na meragami reko doi asatuk masyurupan. Hasilnya betong boy maksimal. Molo sada pehita naolo pati bodirina na dibanai patu torodongan na ba dan boy kita mangulda. Hidup ini tidak akan terasa enak dan tidak terasa dan marpunai. Jadi narumikot saling olo mahita patu toru diri rap membangun di bagasan hasadaoni ima tubuh Kristus pamatang ni Tuhani. Pamatang ni Kristus dohuriai narap pada fungsi masing-masing sebagai anggota tubuh Kristus. Unang madong nian na saling menjatuhkan atau saling membanggakan dirinya. Molo saya tapati bodo dirita tapatu toru dongata do mapasu-pasu nga pasti. Molo sadong hasada buah macarana mangual pasu-pasu. Orang lain semua sudah sampai mendekat kepada surga sukacita. Orang-orang yang hanya melihat yang enaknya saja. Bahkan juga kita hanya bisa berpikir, membahas dan memperdebatkan hal-hal yang kecil. Dakuboto molo dihakai. Sai hola naturan do pe dihatai. Ala memang to hodoi dak adong sikop aturan. Dihatai on ala adong sikopna. Dihatai programon ala adong udboy na mangulahon. Dihatai doon alai dangadong naboy patukot. Ala nido kadongan na diholongan di bagasan Kristus Yesus. Apakah kita masih di sini aja? Tanda kutip. Sesongoni betok tong parpuriota. Habis energi memikiri holan alani. Hal-hal yang kecil. Ujung narang dong betenaga telah memikiri akan balaga musik. Bohama boy hita manguhal pasu-pasu.
Si tong doi memang padohani merasa dari roha tuguma holongi alai molo masih tikir hagugon nabe sego mabungwani bersatu kita teguh bercerai kita runtuh. Bohama tutuju papasu-pasu molo say holan na marbadai di ula jolmai di portibion sa di hari memang ula kana denggan mangaluluyak kana riko di nguluna. Semua persekutuan merdalan di tonga-tonga di keluarga, di tonga-tonga di kapal sekolah, di tonga-tonga di kantor. Adong do memang aturan yang ngaraku. Alai molo saya hola mempertahankan, memperdebatkan hal-hal yang kecil dan berulang-ulang kali saya hola maus di sini. Seorang suami dohot istri amat tado inatai di jabu, bohama jupang pasu-pasu ate. Bohama boy lancar akalas ni roha do tolu. Jalalaos mangihut ma do takayanak kunatong molo sa dibereng saya dibereng holan na cekcok holan na gempa bumi di jabu ya dak ya tong terpengaruh do mental late sarapasong na dibaga sarwakon dak selesai bicar ni mata niari dak selesai sadari molo soro gempa bumi marhaba nganak kabatal marhaba nganak kapiring betul hai aboy niyan di jolonya kada dana baru se di jolonya katodong doho moloro tetangga itu ada ya songon na dame do pakinalana ke songon na tagudo ba inatai pe tanpa ragu do di do kopi ni natai moloro tamu na rotodong na roka hula saya ditanyakon do mania na roma katamu ni ani nalanya ay mola lao mula lao tamui mula nga Roma mesti gempa bumi berbeda. Manangalannya alani perbedaan pikiran, alani perbedaan di kebiasaan. Walau bodoh masih tudalan. Pagi nai peramat dok aturan nama dok selamat pagi horas do manangnya kodang minote. Dan jujur saja dalam satu minggu juga mungkin dalam satu bulan kita jarang untuk mendoakan istri kita. Jangan mendoakan madok mulai ate pera ala ngabui bersama-sama kita namaulah kita. Bohama kita saling menerima dalam kepelbagaian kita. Bohama kita manangnya ko keluarga ta manangnya ko suami ta asa degga karejona asa ulinang panamota ni. Bohama kita manangnya ko anak kota asa nyaman nasida asa boy unang lari tua kaulau nak kena urang tama. Apa kita sendiri pe mau manangnya ko dirita. Mau jangankan menerima orang lain, menerima keberadaan tapi kita susah. Itu. Ido bana di saya dipayung akana tua-tua akaya nakonna asa unang saya dipatuduh nak kaparbada nak kahana orang denggan tu akana marhamarangi na mariboto lumomi tu akaya nakon jangan sekalipun mola dong akan na babi beba di pikiratta mari selesaikan itu di ruang tertutup unang natong mola horak tak pasti baga sakroka itu tulung tadoko di julina toro musiate tak denggan. Ingatkanlah sesamamu itu dengan empat mata. Ingatkanlah sesamamu itu di ruang tertutup. Kalau memang dia tidak mau memahami, tidak mengerti lagi, ya silakan aja, terserah urusan Tuhan. Napadua dia ka namardonga saripe sebelum pernikahan pada saat partupola penga dipaingot rohan namarsa dan di rohan na tugu di bagasan hasadaw ni doho olongi ima ihotiho ni pardonga saripeon ito rido parjolo poda na malaga di tonga-tonga ni pardonga saripeon ala Kristen di nama jalo paso-paso pardonga saripeon ni nang doho di hata si paingot di ulang adat say di rohahot do tuak kapanguli doho oroan sadama rohamuna sadama pikiran muna sada tabasada tetap satu. Dungi molo di tonga-tonga ni para saura kuria manang na pumua pen manang na ape di tonga-tonga ni para sautao macai riko do hasadaon
di tonga-tonga ni pungani, di tonga-tonga ni huriai asa jumpang pasu-pasu dia debata ubana pola saido dia deni halak bata dia deni huria ida-ida denggani akanasa rohai parpabayanan na burjo ima roha nang hatana petutu di parbaga debata tu akana marsarohada pasu-pasu na gudang ima roha nasunang ida-ida denggani akanasa rohai bola didok sawan uap na hucus na madabu sian dolo Hermon diusehon di batama pasu-pasuna do ngolu tu akan percaya molo boy sadaroan dipangido takas tu hurian di Kristus asa mangolu di bagasan asa daun unang sa itubuak kaparsalisia di tonga-tonga ni huriai akan nang majalo lumobi nang mabigi barita nauli dimintakan jangan hanya memikirkan apa yang menjadi kelebihanku atau kekurangan. Jangan menjadi perbedaan di itu pikiran itu atau mungkin juga hal-hal yang kecil yang menjadi sebenarnya ya perlu kebutuhan. Tetapi memperdebatkannya sepanjang hidup itu tidak terlalu penting sehingga menguras energi kita untuk membicarakan yang lebih besar. Di doa Apostol Paulus di bahini masih jakona mahamu sama pajakono ni Kristus di ita bahen hasangapon ni debata ay nung ngaro Jesus Kristus tu portidion makokok kita siang gonggongan di sibolis mabuah kita siang hahulomon tu hati uron gabe jumpa kita mahasisani dosa doho asidi rohani debata takas do di podahon Apostol Paulus salah na Korosea di Roma asa toktong na sida mangkarikoton hasadauni nang pemeragam akka pakilalan nabi meragam haloroan nabi unang maado akka parbulatan hinorhonnya kana marasing-asing golongan status ala ni keadaan ekonomi do ragam ni pandapotan sotong-sotong do gabe jumolo kasi pelebegu patuduhon hasadaun ni haporseonna jala mamuji pasang apon debata hape hita sa tadok kita si Yuto Kristus alayang go pasada roh hape na maula. Mudah-mudahan tidak seperti itu di gereja kakak. Unang madonga kaparbulatan di tonga-tonga ni huriai hinorwannya kana marasing-asing. Unang madonga kana masih babalia siya tonga-tonga ni huria ala sosarobang au manang sosa pikiran au do ibana. Ay bakko doi. Gudang ak kaparasingan di hasianganon jala memang parasingan ipe memang riko doi. Unang malah berbeda au pikiraku dohot cara konsep pakobasiokku dohot akan asingi ala so cocok na di bagasar wakon bah tapa gutu-gutu ibadah tapa hata-hata tu kadongan balik dung di pudita tapa hata-hata huriat tamu se melalui media Facebook bah hati-hati tapa Tuhan itu alota dak saidos dia akan adong dihita ai huriaipe parpumuannya kana sahom dohok maraga itu adalah milik Kristus huria adalah milik Kristus unang mamasa nama dok olah Jahudi do bangsa di debata na dapota pasu-pasu molo so Jahudi dan dapotan nasida unang nama dok anggoso alaniau alanion bukan Allah Tuhan Yesus do Raja ni huria ibana do nang tarsunak gabe si hokop kita manusia kita adalah milik Kristus takas do di hamulation Apostol Paulus ajong-jongan ni huriai di mana piga inganan dia karuas ni huria da perjoloi mangihutun Apostol Paulus tarapaso-paso do huriai marhite-hite Tuhani alani may kota jamoton jalani jamoton akan Korosea ma huriai asa unang gabe adong hasesega para sauranna awalnya berdirinya gereja itulah ajaran dan nasihat Paulus. Munang do dito ngadala kuang ialah ni pajongjong hurion gabe so adong do nama mikiri tu iba niot kan ala sosok berohan di paburu-buru
Gereja itu adalah tubuh Kristus, nakuna ni Kristus. Tajamotong mahasadaon, menjaga hasadaon ni huriai. Unang adong para bola-bolatan. Ala Apostol Paulus pemadok asa unang tubuh kahaributo doh persoalan di huria asa marasing jala tadima huria ni debata sian akasi pelebegu. Itu na pala na rekod. Tarikot tong mahasadaon ni. Jemolo saya bawa dalani ka perbedaan pikiran doh, perbedaan ekonomi, perbedaannya kaon gawe marsigulu tita terus masih enak kalau marlubba laho paulihon bagas coro de bata. Molo marlubba laho pa bada-bada hodo pagutu-gutuhon. Ini asa marasing niya kita dohot akan sumanadda Tuhani. Nama si bain lo monabe na sida mangahut tudirina jala masih pasubuan ujungnya alayang gohurian di Kristus ikolam sada ikolam masih holongan molosomian hasada untuk tulam susar mahurie gereja manang huria na pinajongjong di debata di portidion songoni nang huria tahakai naing mata patujolo hasada oni rak marsada mas ruas sama ruas parhalado do ruas parhalado sa do aka parhalado asa jupang pasu-pasu ni debata tu akan marsada ni roha dia kana sapumua pe nang jupang mahasadaon unang songon nayo nya kadongan patapa-tapa hudul pulit-pulit padohan ate ala jupang ma namadok sadanian songon dayo naik unang mardua songon dayo tua lapatanna nang dihata nang dipambahena pe ikot tok-tok tarida hasadaoni somal doi saya dipaingo akan natumua kana poso madok asa saya mardame-dame jala masya juat odona paling gudang nang getol dia teo naka masyarakat na parpudion masya juan masih dame-dame man somal doi saya dipaingo alana molo jupang na saya mardame tubuh mapasu-pasu di gulu ala sebaliknya molo hola perbedaan do na jupang lam dauma pasu-pasu di goluta nah niat jupang nang di halak Kristen pakirimon na mangolu tuasi ni rohani debata kita berharap supaya Kristus memahami dan memberikan kebutuhan kita berharap unang magopo pakirimoni ala na molo somar pakirimo kita nang moro do haparsyauta ala ikom makirim do hita atik pedang taboto do pesi ngirimota songo si Abraham na makirim di pasu-pasu na pinasa ni debata jala di patu pa debata ibana gawi bangsu na bulon jala tar pasu-pasu aman di saluhuk na porsea idama dengganay jala sonangnay molotuk pengusaha dulan akan amat-amatan ini dia ayat Alkitab idama dengan nai jala sonang nai molo tung pengusaha hudulan ujilah molo pengusaha hudulan marsada niro ana marhamarangki paupaton asa jupang asa daud di tonga-tonga huria nang mian nian holong niro hasia debata masih holongan ido dalam majalo dame do pasu-pasu nya debata olo idatong masih pada dua roha olo hita masih holongan dalam majalo dame do pasu-pasu ni debata dung jupang hasadaoni adong ma sada pakirimota tu debata lah majalo nadenggan nauli basa sian ibana pardengan basai tapar hatopo ma bahwa sana sudido col ma adong hahurangan na adong halubian nate adong do molotor malo rupani lau mabuat roha itu songon na songon ima ribur na dongan na molo songon na malo mar musik molo songon na malo maredde molo songon na malo ya silakan alai molo dong na hurang di dongan na dan jadi masih pailan jalagabe pa masih pasidingan sa tonga-tonga ni pumani sadok iko masih jakonan jala masih ajuan doka dia kana hurang alani hok mahala Kristen mian di bagasa pakirimon dehok hasadaon dia kana marragami laho makirim pasu-pasu na siya debata atip pe malasing-asing bedo ang kita di galut na marsada-sada
Hola ni rupani perbedaan dalam kepelbagaian itu, kesatuan dalam kepelbagaian ini. Ngata boto dia kaulau nadinggan, dia kaulau parmingguan. Saya tapak kesalahan pitulur. Nang sebaliknya mau tungan dong ngate. Unang do menungat pesta adat, alai saya tapak ke akan asopas. Ya juga memang enggak pas juga kan. Alai sian situasi obar tu lomoni rohan di Batam. Atik pe marasing-asing bena adong di kita ganuk marsada ada. Mari lah kita saling mendekatkan diri, mengarahkan sesama kita untuk bersatu semakin dekat kepada Tuhan. Di bagasah kaprosiau ma tapa buah alana di para di batado pasu-pasu tu kita saluna Yesus Kristus raja ni guriai namang rajai kita dan mardiai bar kita dia dopanna. Toto memang gudang dopen ni pita pangiduata pakirimota nata halumut di hasianganon. Jadi asa adong gogot telah mangual akar rahasia-rahasia pasu-pasu di debata, ya silakan. Tapasada marohata, tapasada marohata, tapauduk madirita, asa dapotita, asonangani. Molo tapasada tang yang tatutuhani, saya ngajuk pangdoi pasu-pasu di hita. Molo lam tapamana doa kamanga kainan nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Mulai siap bulan Februari nang salku 1 partikian nuengo. Angani pakorhon ni pandemi corona 10 siaon. Mengamacai bagas terganggu pikiran tahinorhoni. Macai bagas kerasa takut tah rabiar nirohata. Alatung dipangidohodo dihita asalam marsitu tu marsada di roha ita martangiang tu debata asa dao virus corona siap tongatongan di negara ta siap porotidion siap labukta nama bemara tu mulutta ala diado kadongan kamanami nanai holongan di bagasan Kristus Yesus hahanggi na pinarebo. Cukupkah kita hanya berdoa hola martangiang sada marohata martangiang narohata sa martangiang hita aledang tapatuduhon parbuhe ni tangiang ta tiga dupari bodo lao pirusi magoi bolong sungoni molodak sadaro hatta laho menutup dalannya kapirusi tasosoi madirita tasosoi keluargata tasosoi akapumuatta bangsot tak berpikir jernih tanpa hasadaoni lam tubuh daka beban lam tubuh kepikiran ketika kita lemah Roma pirusi tak kupon nama hosatta alai molo sadaro hatta laho pamagohoni marhita narak menjaga narak peduli sotung langgus kita molo sahalak nama mikiri subionna sahalak nai holalani kebutuhan do kepentingan sahalak nai maddo aladang manga be apa na di banai marsi gol danga dong punani lam tadi masahiti alani ia dorak sosahat marairap tapasada ma pikirata tapasada mulutta tapara bueho tang yang taina sadai lahoma dopang musui di bagasa poros niroha maralus matang yang ta'alan yansi niroha di debata molado kita natahuton say debata mapangurupi di kita molado akan terbeban alan akan nahurangan alan yang kaparsahiton say ucak debata ma siapa matang naya kasahiti di palubang maka ngolu-ngolu sajupang maka nasinakapan niroha jaladang hola di hamolo di kita marsada ni roa ikotok tong maju pangasadaw nang tujuluano idoi bako ni hajol maon molodung adong kana maol itoro di gorai makadongan na martangiang cerita tersada di roa molojuk pangaka napaeti sudema jol mai rumum martangiang jorok kitu di bata alai molo hera-hera tolang sahitia satu ngata unang alani akan mangido na pasu-pasu dak tai mo tuhanira
Molo tunggu dang pihak kajurang pemisah di tonga-tonga ni kahuria di tonga-tonga ni keluarga manang na pamatang ni Kristusi di guriai unang mai gabe pemicu di hita lao mabain hasesega ni para saorani ya kamang molo tuk sotuk kita patupaho na kapeliata di bagasa tikion unang matong tagutu-gutu dongata asa unang tapasa peliata tu debata unang matong tagutu-gutu dongata asa unang roiba na marminggu asa unang asa dao ibana maya silakan unang mahita mabay persalisihan molo anak dope muita patupakita lau pasonak koroha di debata narumikot adong kedewasaan rohani adong pe perbedaan ekonomi, adong pe pendidikan na berbeda, adong pe berbeda suku budaya, adong agamai, adong aka apalagi dapat kudio Tuhan namiku selalu menghalalkan berbagai cara, bahkan agama, asa adong pemicu di kita perselisihan, asa berbeda. Tang dongatai, dak kitai, tang dapat apa supasui, ala jauh didui. Dalam kepelbagaian nadong ini naga bedala patuguhon asadautai menciptakan iklim saling menerima satu dengan yang lain dalam keberbedaan itu memang sulit. Alai mololam tapasok budo keberaneka ragami gabe pemicu persirangan di kita seorang yang lain melecehkan sesamanya atau mungkin meninggikan dirinya atau nama ajal di portidion taparane mak naboy bonot tatu suruh kita buat mabak alai molo tapi kiri dodak buta buat ya silakan. Tapature mah muluta, tapature mah dalata tutuhani. Mari kita ingat bahwa keselamatan yang Yesus tawarkan itu berlaku bagi siapa saja. Ada kia Tuhan mamiliti isirona paluonna. Isirana so paluonna. Alayak kana marsada di roha na pasahato dirina tu debata ido paluonna. Mari membuka diri bagi sesama dengan segala perbedaan yang ada. Dan biarlah melalui kehadiran kita dalam menyatakan kasih, keadilan dan kebenaran di tengah-tengah kenyataan yang cukup berbeda, semua orang dapat memuliakan Tuhan. Tuhan memberkati kehidupan Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih untuk mewujudkan semuanya itu. Idobana topik tadi minggon, didok, diberkati dalam kepelbagaian. Tar pasu-pasu, asa gabe pasu-pasu. Leo debata pasu-pasu tu huriai, boy jong satu tikion alani tadok mau lihat tu debata ala nang huriana dohita, pamatang manang tubuh Kristus. Sadok pamatang di Kristus dohita. Jala huria natorok akaruas na boy manang berpotensi laho sama-sama membangun pauliulihon. Masih tu paham madia kapabaenan. Unang adong tubuh kosong, unang adong na masih pasumbuan, apalagi patubuh tubuh badan do elak. Late alani asatadahi huria nama toras ima molo jupang sadao. Harus bisa kita bedakan dengan orang yang belum memahami Tuhan. Songo pardonga sari peon nang liling jalama toras jupang hasadauni, jupang madame, jupang mapasu-pasu. Alay ganuk mama masih bayan nauli na denggan ala terbukti nau di jalo pasu.